Халӑха культурӑна явӑҫтарас, ӑна хаклама вӗрентес, историе упраса хӑварас тӗллевпе кӑҫалхи ҫула культурӑна халалланӑ. Чӑваш Енре унӑн элемне хатӗрлемешкӗн конкурса ирттерчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Красноармейскинче пурӑнакан Александр Казаков пулса тӑчӗ. Унӑн ӳнер лаҫҫине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Александр Казаков мӗн пӗчӗкрен ӳкерме кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та вӑтам пӗлӳ илсен Шупашкарти ӳнер училищине вӗренме кайнӑ. Унтан вӗренсе тухсан ҫамрӑк специалиста Красноармейски районне ӗҫлеме янӑ. Трак тӑрӑхӗнче вӑл 25 ҫул ытла ӗнтӗ кун кунлать. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе аппаланать. Картинӑсем ӳкерет, ытларах живопиҫе кӑмӑллать. Районти культура ҫурчӗн сценине илемлетме пулӑшать. Ҫыравҫӑсен кӗнекисем валли тӗрлӗ иллюстрацисем хатӗрлет. Александр Казаков хӑйӗн сӑпайлӑхне пула халиччен республика шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнман. Кӑҫал вара ав тӳрех ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине, унӑн пурнӑҫне пӗр элемре пӗтӗмпех кӑтартасси паллах ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе тытӑниччен Александр Анатольевич чӑваш тӗррин пӗлтерӗшне, унӑн вӑрттӑнлӑхне тӗпченӗ. Вӑхӑчӗ те нумаях пулман, пӗтӗмпе те икӗ эрне ҫеҫ. Культура ҫулталӑкӗн элемӗн эскизне ӳнерҫӗ тӗлӗкре те хатӗрленӗ. Хӑш-пӗр чухне вӑранса кайса шухӑша блокнот ҫине ӳкерни те пулнӑ. Вун-вун эскизран Александр Казаков виҫӗ элем хатӗрлесе комиссие ярса панӑ. Ҫак эмблема ҫинче кунта мӗн чӑвашӑнне пуласлӑхне ӗлӗкхи культурӑн ӗлӗкхи йӑли-йӗркисене кӑтартасшӑн пултӑм. Варринчи элеменчӗ ҫинче илсессӗн кунта пирӗн ҫакӑнта виҫкӗтеслӗ ҫавӑн пек сарӑ тӗслӗ виҫкӗтеслӗх вӑл орнамент элеменчӗсем ҫинче вӑл ӑнлантарса парать. Чӑвашӑн пирӗн кил-ҫурта, кил-ҫурт, и ҫак пӗр кил-ҫуртра эпир пурӑнатпӑр кунта виҫӗ тӗрлӗ, ну, пӗр, хотя пӗр тӗрлӗ чӑвашсемех, но кашни хӑйсен тӗрлӗрен отличие пул темелле. Вот тури, анатри, вирьялӗнче хутӑш. И вӗсем пурте ҫак пӗр лини объединяют, вӗсем пурте пӗр пӗр ҫӗршывра пӗр пӗр шухӑшпа пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ тетӗр. Ӳнерҫӗн пуҫа пырса кӗнӗ чи пӗрремӗш шухӑшӗ мала тухнӑ. Александр Анатольевич хӑй вара виҫҫӗмӗш эскиз ҫӗнтерессе шаннӑ. Вӑл туллирех те тӗплӗнрех пулса тухнӑччӗ тет унерҫӗ. Виҫҫӗмӗш ӗнтӗ татах тӗплӗнрех темелле. Кашни культура элементне кӑтартас килчӗ кунта вот. Ҫеҫ хӗвел йӗри-тавра, где пирӗн чӑваш ҫӑлтӑрӗ йӗри-тавра ҫак мӗнсем элементсем ҫаврӑнаҫ пӗр-пӗринпе. Александр Казаков мӗн ачаран чӑваш йӑли-йӗркипе, рунӑ ҫырулӑхӗпе интересленнӗ. Ҫавӑнпа та стендсем тунӑ вӑхӑтра культура ҫурчӗсене илемлетнӗ чухне ҫак эрешсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Трак тӑрӑхӗнче иртекен кирек мӗнле уяв валли те Александр Казаков декорацисем хатӗрлет. Ҫавӑнпа та ӑна тӑван тӑрӑхра хисеплеҫҫӗ, унӑн ҫӗнтерӗвӗшӗн те ҫав тери савӑнаҫҫӗ. Халӑха пулӑшать. Эпир пӗрле ӗҫленӗ май, нумай ҫул ӗҫленӗ май, вӑл пире ялти ҫынсене те мӗнле япала ыйтсан та вӑл пире туса пама тӑрӑшать. Эпир унпа савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынпа хамӑр районта мӗнле праҫниксем, мӗнле пултаруллӑ акатуйсем, хӗллехи зимний праҫниксем вӑхӑтра вӑл пире эмблемӑсем туса пама хапӑлах тӑвать. Александр Казаков хатӗрленӗ культура элемӗ республикӑра пурӑнакансене хамӑр ӑс-хакӑл пуянлӑхне аталантарма, несӗлсен йӑли-йӗркине хаклама, ӑна юратма хистессе шанас килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.